Welcome back to my YouTube channel. Non abang ke second episode bang non pensi pangchang po don malitum la first episode second episode selam nang ko athe bang ke video bang ding ong chat ting masih hadi first episode second episode selamik dalo don malitum ni leba non second episode bang non pensi pangchang po non bang ke chuang deng ano bon don malitum la si non bang ke ni litum hempen ke barik populo odak Rongker Karkli dim an le litum chitong pe 90 don malitum